fas ó de yián beci boro hotá no. Exam board or maze ze hono ekkán rule cíke, sime ókkol cíke hoó de yián beci boro hotá. Assalamu alaikum. Añár nam Muzammel. Aijja añí Rohingya Spotlight ottu házir óiyi. Kemfor maze uggwá mid term examination ore lor, zennore niki Examination Board of Rohingya Refugee e arrange goijje. Híbar maze community r member ókkol, ar héilla community r leader ókkol, ar héilla community teacher ókkol cámil accíl. E exam ore Bormar maze zeilla gorí loil, héilla gorí aró, hé system loi aró tará exam ore lor. Aiyó sai añára examination uwá kibábe lodde yián. Exam ibáre manage gora héen óile de asé añára Bormar systematic motafek hoilé añáráre de asé akken sang hoitto, yar fore de asé uggwá gigiri mui saifa hoitto, tar fore uggwá lato gigiri mui hoitto. Endilla gorí ore de asé añárar fuaindore kuamme añára de asé systematically ei zendilla motafek buá fore, endilla motafek buá goráire de asé añára emtihan ore loitam Bormar. Toi endilla jinis kessú añárattu miss ói giyói de hétalla buli ore añára de asé bóut bosór baade kemor maze ekkán jinisore añára hosto gorí ore tuli ainní. E fuain asé de yattin aró kessú torki óibolla buli ore añára hosto bisto gorí ore e jinis yián ainní, ze jinisor nam man de asé board exam buli ore diti añára. Añáttu aijja emtihan dite faire beci bála lager. Añára yar age zin exam di, endilla óilde board exam no accíl. Ehón diba añára exam dir óilde board exam, haron añárattu beci kúci lage. Diyan diyene fonna yad gora no zaito, ehón añárattu beci diyan diyene fonna yad gora za. Añáttun beci bála lager exam board ibá diyore, kiyólla buli hoile yar age añí exam board hoddé ibá añár life or maze añí face no gorí. Toi aijja añí beci cúndor gorí ore, mani añáttu exam board ibá diyar donor fore añáttu beci gom lagge. Kiyólla buli hoile ere mani hondilla sikenca ókkol asé exam board or maze añí nize no zanitam. Kintu añí exam board ibá donor fore añí yián zani faijjí. Fuainde kunamme fade ar pray luware, horme pray gore de, in zani faijjí. Fas ó de yián beci boro hotá no. Exam board or maze ze hono ekkán rule cíke, sime ókkol cíke hoó de yián beci boro hotá. Zin añí age no zanitam, endilla exam board gori ore beha beci cíki faijjí. Mottí more proud feel lager. Karon kiyólla buli héen óile ze jinis cán de asé añárar Bormar maze ói accíl, añárar addada faddada ei systematic or uore ziyán gorí accíl, system yián añárar uore ói accé de hétalla bóut din baade, bóut bosór baade añárar uore ói accé de hétalla buli ore de asé mui yián ore more mui proud feel gorom. Student hísabe añár opinion óilde añárattu zodi samnottú yó añára ei school foridde tákile añárattu zodi board exam ibá lattar maze solodde tákile añáralla faida óibo, añárar future student asé ítaralla bála óibo. Challenge to beca beci asé, añárattú government nai de hétalla añárar sáñte in challenges bout kessú ói aibo, but añárare añára zodi manage gorí ore, añárare añára uzi ore, añár zimma yián ekkán añár ham, añár koumore improve gora hoddé jinis yián zodi mui edde onorar bútore zodi goli aiccé de óile, añárare añára manage gorí faijjum de yián mui acá gorom, ar añárar bútore zenin challenges asé, in de asé overcome ói zaibo goi de mui endilla buzom.